Şu düştüğümüz hallere bak sen. Ne varmış halimizde ya? Ne güzel işte püfür püfür. Seninle konuşmuyorum, tavukla konuşuyorum. Ha. O da seninle konuşuyor mu? O da seninle konuşuyor mu bari? Hadi bunun da taklidini yap. Seni seviyorum. Seni de... Çok komik. İşte geldik. Isparta. Buraya kadarmış. Buraya kadarmış. Sağ olasın usta. Sağ olasın. Arkadaşının tüyü kalmış. Arkadaşımı şimdiden özledim. Ben de. O zaman herhalde bir yerlerde görüşürüz. Tabii. Isparta küçük yer. Tabii bir sürü ortak arkadaşlarımız var değil mi? Ali, Nurbanu, Zeynep. Anca denk gelince artık diyorsun. Bu saatten sonra başka ne diyebilirim ki? Keşke İstanbul'a sadece benim için gelmiş olsaydın. Senden vazgeçemedim deseydin. Ben de buraya sadece senin için gelmiş olsaydım. Öyle. Yani öyle söylerdi. Ama Sırrı abinin... Sırrı abinin herkesin sana ihtiyacı var. Gitmen doğru olmazdı bence. Döndüğün için teşekkür ederim. Kendine çok dikkat et. Sen de.